Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 176 hingga ayat 180 surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. Ayat 176. Janganlah engkau berduka sebab orang-orang yang bersegera dalam kekufuran itu, sesungguhnya sekali-kali tidaklah mereka akan menyusahkan Allah sedikit jua pun. Allah tidak berbuat mereka tidak mendapat bahagian di akhirat, dan bagi mereka siksaan besar. Innal ladzina اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. Ayat 177. Sesungguhnya orang-orang yang membeli kekufuran dengan iman sekali-kali tidaklah membahayakan Allah sedikit jua pun, dan bagi mereka siksaan yang pedih. Ayat 178. Sekali-kali janganlah orang-orang yang kafir itu mengira bahawa kami membiarkan mereka begitu suatu keadaan bagi mereka. Kami membiarkan mereka hanyalah supaya mereka menambah-nambah dosa, untuk mereka siksaan yang menghinakan.
ayat 179. Tidaklah Allah akan membiarkan orang-orang yang beriman dalam keadaan seperti keadaan kamu saja, sampai Dia sisihkan antara yang buruk dengan yang baik. Dan tidaklah Allah akan memperlihatkan perkara yang gaib pada kamu. Akan tetapi Allah memilih rasul-rasulnya barang siapa yang Dia kehendaki. Sebab itu percayalah kamu kepada Allah dan rasul-rasulnya. Dan jika kamu beriman dan bertakwa, untuk kamu pahala yang besar. بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. Ayat 180. Dan janganlah orang-orang yang bakhil menyangka terhadap yang diberikan Allah kepada mereka dari kurnia-Nya bahawa begitulah yang baik bagi mereka. Bahkan itulah yang jahat untuk mereka. Kerana yang mereka bakhilkan itu akan digantung di leher mereka pada hari kiamat. Dan untuk Allah lah pusaka segenap langit dan bumi. Allah amat tahu atas apa-apa yang kamu perbuat. Oleh kerana dalam perang Uhud, kaum musyrikin itu telah berhasil menewaskan 70 orang yang beriman, mereka pun menjadi sombong. Dan oleh kerana melihat Nabi Muhammad SAW mendapat duka dalam peperangan itu, kaum munafik di Madinah pun telah bersikap lebih sombong. Pendeknya, kedua belah pihak telah lebih mempamerkan kekufuran mereka. Sikap yang seperti ini kadang-kadang menimbulkan duka pada Rasulullah SAW. Maka datanglah lanjutan ayat ini. Janganlah engkau berduka sebab orang yang bersegera dalam kekufuran itu. Pangkal ayat 176. Sebagai seorang rasul dan pimpinan yang sangat halus perasaannya dan tebal rasa cintanya kepada sesama manusia, apatah lagi mereka adalah bangsa dan kaumnya sendiri, sudah dapat dimaklumi jika beliau berdukacita kaumnya yang kufur menolak kebenaran itu. Mereka bertambah cepat dalam kekufuran itu. Mereka sudah lebih lekas menyusun kekuatan melawan kebenaran Allah sehingga tiba hati Nabi Muhammad SAW melihatnya. Sesungguhnya sekali-sekali tidaklah mereka akan menyusahkan Allah sedikit jua pun. Yang akan ditimpa susah adalah mereka sendiri. Sedang Tuhan Allah tidaklah akan dapat mereka kalahkan. Allah Maha Besar dan Maha Kuasa dan kehendaknya berlaku dengan benar menurut undang-undang Raja ciptaannya sendiri. Yang melawan undang-undang itulah yang akan hancur, bukan Allah. Allah akan tetap utuh dalam kebesarannya. Allah hendak membuat mereka tidak mendapat bagian di akhirat. Sejarah perjuangan mereka melawan dan memerangi Allah akan habis, terhenti hingga dunia itu sahaja. Sebab yang mereka pertahankan ialah suatu pendirian yang tidak ada dasarnya. Yang mereka pertahankan ialah kedaulatan berhala dan kemegahan diri sendiri.
Lantaran itu, perjuangan mereka hanya habis hingga itu saja. Bekasnya tidak akan tinggal. Mereka tidak ada posterity. Dan bagi mereka, siksaan yang besar. Ujung ayat 176. Orang-orang yang mencuba melawan dan menentang Allah dalam sifat kebesarannya itu samalah dengan kerbau yang mencuba menyinduk gunung. Gunung tidak akan terenjak dari tempatnya kerana disinduk oleh seekor kerbau, melainkan tanduk kerbau itu sendirilah yang akan luka dan patah. Maka yang akan hancur kena siksaan besar dan hebat ialah si penentang Allah itu sendiri. Sebab itulah janganlah hal ini menyebabkan engkau berdukacita. Sesungguhnya orang-orang yang membeli kekufuran dengan iman sekali-kali tidaklah membahayakan Allah sedikit jua pun. Pangkal ayat 177. Ayat ini lebih keras daripada ayat yang sebelumnya, menerangkan sikap hidup orang yang kufur. Mereka bersedia membeli kekufuran dengan memberikan iman sebagai harganya. Rasulullah SAW mengajak mereka ke dalam jalan iman, sebab imanlah jalan yang paling selamat. Tetapi kerana memperturutkan hawa nafsu yang tidak memandang jauh, mereka mengorbankan iman yang telah ada di dada untuk dipertukarkan dengan kufur. Perbuatan mereka yang demikian seujung rambut pun tidak akan membahayakan Tuhan Allah, melainkan diri mereka sendirilah yang akan berbahaya, sebab mempertukarkan iman sebagai kekayaan jiwa yang sejati dengan kufur sebagai suatu kekosongan. Dan bagi mereka siksaan yang pedih. Hujung ayat 177 adalah satu siksaan yang amat pedih dalam jiwa apabila iman yang berharga itu telah hilang kerana diperjualbelikan dengan kufur. Seorang yang mula-mula beriman dan tidak dapat dan tidak kuat menahan nafsu, lalu tercebur dalam jurang kekufuran. Akhir kelaknya apabila gelora hawa nafsu itu telah reda, dia akan merasai kepedihan yang amat sangat di dalam jiwanya. Sekali-kali janganlah orang-orang yang kafir itu mengira bahawa kami membiarkan mereka begitu saja. Suatu kebaikan bagi mereka. Pangkal ayat 178. Ayat ini sudah ditujukan langsung kepada orang yang kafir itu sendiri. Kadang-kadang orang kafir salah sangka, mentang-mentang percubaan-percubaan mereka yang salah dan merugikan kebenaran Allah itu masih saja berlangsung lama, belum terhambat-hambat, timbullah prasangkaan pada mereka bahawa perbuatan mereka itu tidak salah. Kerana kalau salah, tentu Allah sudah bertindak menggagalkan maksudnya itu. Kami membiarkan mereka hanyalah supaya mereka menambah-nambah dosa. Lantaran apabila perbuatan mereka yang salah itu dibiarkan, mereka bertambah berani dan berleluasa, sehingga kelak dosa itu bertumpuk-tumpuk dan mereka tidak dapat lagi melepaskan diri dari tali dosa yang berlapis-lapis mengikat leher mereka sendiri. Mereka menjadi sombong kerana mereka dibiarkan sehingga lama-lama-kelamaan mereka tidak dapat mengendalikan nafsu lagi. Lain dengan orang-orang di dalam dadanya sudah ada iman. Orang yang beriman itu mungkin bersalah, tetapi dia segera insaf akan kesalahannya, lalu dia bertaubat. Adapun si kafir yang diperkudakan hawa nafsunya sendiri itu bertambah tidak ada rintangan. Mereka bertambah berani sehingga jatuh ke dalam siksaan yang amat hina. Itulah yang ditegaskan Tuhan di ujung ayat. Untuk mereka siksaan yang menghinakan. Ujung ayat 178. Biasanya yang dijatuhkan Tuhan ke dalam siksaan yang hina itu ialah orang-orang yang digila kuasa kekuasaan dan kemegahan. Dia lupa daratan dan menyangka bahawa dunia ini sudah disediakan seterusnya untuk dia. Tegak, tidak akan tersundak
melenggeng tidak teralang, membunuh tidak memapas. Dia dengan Tuhan adalah laksana seekor katak yang ingin hendak jadi lembu. Akhirnya perutnya sendiri meletus kerana kebesaran yang dipaksakan. Ayat ini pada pokok pertama adalah peringatan kepada si kafir itu sendiri. Peringatan kepadanya agar jangan dia lupa daratan, mentang-mentang diberi kesempatan. Kalau masih diperturutkannya kehendak hawa nafsunya, ia akan jatuh dengan hina. Dan peringatan pula bagi orang yang senang menonton kejadian itu. Seorang ponggah naik membubung ke atas dengan berbuat berbagai dosa yang menjijikkan dan menjemukan. Orang yang melihat mengeluh sambil berkata, bila juga orang ini akan jatuh? Mengapa terlalu lama dia berpuasa? Seakan-akan Tuhan berfirman pula dengan ayat ini kepada orang-orang yang tidak sabar menanti itu, bahawa si kafir itu akan jatuh kelak dalam siksaan kehinaan. Pada saat itu tidak ada orang yang dapat membantu melepaskan diri dari siksaan hina itu. Dan pada saat itu dia akan tahu dan orang lain akan melihat bahawa kehancuran dan kehinaannya itu benar-benar ketentuan Allah yang mengerikan. Di dalam ayat-ayat ini, ayat-ayat ketiga seiring ini, kita lihat Tuhan menerangkan 3 macam siksaan. Pertama, siksaan yang benar. Kedua, siksaan yang pedih. Dan ketiga, kesiksaan yang menghinakan. Siksaan yang benar, yang pertama, siksaan yang besar. Kedua, siksaan yang pedih. Dan ketiga, siksaan yang menghinakan. Siksaan yang besar ialah mengenai kerugian benda atau badan. Sebagai orang musyrikin Quraisy yang telah bersera bergegas-gegas menyusun segala kekuatan, mengumpul harta benda, melengkapkan alat senjata guna melawan Rasul. Akhirnya segala usaha itu gagal. Sebab Islam yang dihalangi tidaklah hancur dan mundur, melainkan bertambah maju. Hanya sekali mereka menang di Uhud, itu pun satu kemenangan yang tidak sempurna dan mereka sendiri pun tidak puas. Sesudah itu, mereka lah yang berturut-turut hancur. Lantaran itu, kalau perlawanan masih mereka teruskan, siksaan kerugian akan bertambah besar juga. Siksaan yang pedih ialah siksaan batin. Sebab peperangan yang ada di dalam antaranya ialah tekanan batin, sebab iman telah terjual dan kufur telah terterima sebagai gantinya. Sedang iman adalah nikmat kekayaan batin yang tiada taranya, dan kufur adalah suatu yang kosong, sebab yang batil tidaklah ada hakikatnya. Siksaan yang menghinakan ialah jatuh dari puncak kemegahan yang disangka akan kekal sebagai seorang penguasa yang kekuasaannya hanya ditegakkan di atas sambungan-sambungan rantai kedustaan dan penipuan. Akhir kelak rahsianya akan terbuka. Dia yang mula-mula dipuja, disanjung, bahkan kadang-kadang dianggap sebagai nabi, dewa, bahkan Tuhan, yang dipandang tidak pernah salah, akhirnya ternyata salah dan curang, pembohong dan penipu. Maka sedang dia enak-enak duduk di atas singgasana mahligai kekuasaan, lalu diregukan orang singgasana tempat duduknya itu, dia pun terpelanting ke bawah dengan muka berlumuran lumpur dan najis. Inilah kehinaan. Dengan muka berlumuran lumpur dan najis, inilah kehinaan. Saringan waktu atau seleksi. Tidaklah Allah akan membiarkan orang-orang yang beriman dalam keadaan seperti keadaan kamu saja. Pangkal ayat 179. Tegas artinya ialah bahawa keadaan yang tidak akan dibiarkan oleh Tuhan, aman yang berarti mati atau sepi yang berarti kubur. Dalam keadaan tenang-tenang saja, tidaklah dapat dilihat perbezaan antara yang beriman dengan yang munafik ataupun yang kafir. Ayat ini masih erat hubungannya dengan keadaan yang terjadi di perang Uhud itu.
Kejadian di Uhud perlu untuk ditegaskan Tuhan selanjutnya sampai dia sisihkan antara yang buruk dengan yang baik. Di sini terdapat kata hatta yang biasa diartikan sehingga, dan di sini kita artikan sampai. Dengan kejadian di Uhud dapatlah terjadi penyisihan, penapisan, penyaringan atau seleksi antara yang baik dengan yang buruk. Yang buruk-buruk telah dihempaskan oleh penyaringan keluar 300 orang banyaknya, iaitu pengikut Abdullah bin Ubay sebelum berangkat ke Uhud. Dan di dalam peperangan tampak pula penyisihan yang kedua, iaitu dengan alpanya beberapa pemanah di lereng bukit kerana melihat harta rampasan sehingga nyaris kalah total. Oleh sebab itu, janganlah cemas melihat bergejolaknya suatu masyarakat dalam pertentangan di antara yang batil dengan yang hak, antara yang buruk dengan yang baik. Di dalam ayat-ayat yang lain, Tuhan dengan tegas menyatakan bahawa orang-orang yang beriman tidak akan lepas dari ujian. Kerana dengan demikian kita melalui saringan. Dengan saringan itu, yang bermutu bertambah baik mutunya, dan yang imannya hanya saduran, maka saduran itu akan hilang setelah dijemur cahaya matahari. Selanjutnya Tuhan berfirman, dan tidaklah Allah akan memperlihatkan perkara yang gaib kepada kamu, akan tetapi Allah memilih rasul-rasulnya barang siapa yang dia kehendaki. Demikianlah sebagai tambahan keterangan di atas tadi. Ketika angin tenang saja, tidaklah ada orang yang diberitahu oleh Allah tentang rahsia yang gaib dalam dada orang. Tetapi kesukaran, penderitaan dan ujian-ujian beratlah yang memperlihatkan pribadi manusia yang sebenarnya. Berapa banyak orang yang bermulut besar mengatakan bahawa dia berani menghadapi musuh, betapapun besar musuh itu. Tetapi setelah nyata-nyata musuh itu, dialah yang terlebih dahulu menaikkan bendera putih, tanda tunduk. Sedang yang meneruskan perjuangan sampai musuh itu dapat diusir dengan menderita berbagai kesukaran dan kesengsaraan terlebih dahulu, ialah orang yang tidak besar mulut. Pada waktu tenang tidaklah keluar yang gaib itu, dan tidaklah dapat manusia biasa menduganya kecuali rasul-rasul pilihan Tuhan. Oleh sebab itu percayalah kamu pada Allah dan rasul-rasulnya. Percayalah kamu akan bimbingan Allah, dan percaya pula kepada bimbingan rasul-rasul utusan Tuhan yang memang sengaja diutus untuk memimpin manusia menuju hidup yang bahagia dunia dan akhirat. Kemudian datanglah penutup ayat, dan jika kamu beriman dan bertakwa, untuk kamu pahala yang besar. Ujung ayat 179. Dengan ujung ayat ini kita diberi Tuhan dua buah bekal yang amat penting dan mutlak. Penting dalam menghadapi seleksi atau penyaringan zaman. Susah dan senang tidak berpisah dari badan. Hidup agama yang benar ialah setelah melalui ujian yang berat. Yang tidak ada ujian lagi ialah barang mati. Tetapi betapapun besar dan hebatnya ujian zaman itu, asal taat dan setia kepada Allah dan Rasul, tidak menyimpang dari yang telah digariskan Tuhan, lagi tetap percaya dan tetap bertakwa, sehingga Allah tidak pernah lepas dari ingatan, pastilah akan diberi pahala yang besar oleh Tuhan. Pahala keselamatan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Dan janganlah orang-orang yang bakhil menyangka terhadap yang diberikan Allah kepada mereka dari kurnia-Nya bahawa begitulah yang baik bagi mereka. Pangkal ayat 180. Ayat ini peringatan keras kepada si bakhil supaya mengubah cara mereka berfikir. Allah telah memberinya kurnia, tetapi setelah kurnia itu diterima, dipulutnya untuk dirinya sendiri, dipulunnya untuk dirinya sendiri. Dia enggan memberikan barang sekadarnya untuk orang lain. Dia enggan memanfaatkan kurnia Allah kepadanya itu untuk masyarakat umum. Katanya menyimpan untuk diri sendiri itulah yang baik. Bahkan itulah yang jahat untuk mereka. Kejahatan yang pertama
atas diri mereka ialah kerana mereka tidak dapat mengambil manfaat dari harta itu. Harta itu jadi mati. Yang tidak sedar, mereka telah diperbudakkan oleh harta itu sendiri, padahal tenaga mereka sudah habis guna mencarinya. Kebakilan itu pun menyebabkan jiwa yang menjadi kasar, hilang rasa kasih, malahan timbul rasa benci apabila datang orang meminta-minta. Kemudian Tuhan terangkanlah bahaya yang lebih besar kerana bakir itu pada hari akhirat, kerana yang mereka bakirkan itu digantungkan di leher mereka pada hari kiamat. Sayuhawwakuna, kita ertikan menghimpit dirinya pada hari kiamat. Sudah tahu juga kita bahawasanya apabila seorang mati, tidaklah ada harta bendanya yang akan dibawa ke akhirat. Betapapun kekayaan seorang yang bakil, namun harta yang akan dibawanya hanyalah sebatang tubuhnya yang akan hancur menjadi tanah. Bahkan kalau terbawa olehnya sebentuk cincin di jarinya, lalu kemudian ketahuan, hendaklah kubur itu digali kembali, sebab yang mempunyai cincin itu bukan dia, melainkan warisnya. Tetapi kelak setelah hari kiamat dan perhitungan hisab dijalankan, menjadilah segala harta yang dibakirkan itu beban berat kerana diminta dipertanggungjawabkannya, akan diperiksanya satu demi satu, dari mana datang dan ke mana dibelanjakan, mengapa hak masyarakat tidak dipenuhi, dan sebagainya, sehingga akan timbullah sesal mengapa dahulu jadi orang kaya. Rupanya harta yang dibakirkan itu menyeksa pada hari kiamat. Kemudian datanglah penutup ayat yang sangat mendalam pengaruhnya di jiwa kita apabila kita fikirkan firman Tuhan. Dan untuk Allah lah pusaka segenap langit dan bumi. Hal ini hendaklah direnungkan oleh orang yang telah mulai ditimpa penyakit jiwa yang bernama bakil. Ingatlah bahawasanya segenap isi kekayaan yang ada ini, baik di segenap langit ataupun di bumi, itu Allah yang empunya. Badan diri kita sendiri pun Allah yang empunya. Dari tanah kita diciptakan, kemudian menjadi air mani, lalu menjadi manusia, itu pun Dia yang empunya. Datang ke dunia tidak membawa apa-apa, mendapati barang telah tersedia. Diberi oleh Tuhan kesempatan memakai dan mengambil faedah dari harta Tuhan yang ada. Tanah, sawah dan ladang, rumah dan gedung serta kenderaan, kerana peredaran harta Tuhan dari tangan ke tangan. Kemudian kita pun mati, maka harta Allah yang kita pakai itu dan sendirinya kembali kepada pewarisnya yang sebenarnya, sebab Dia yang mempunyai, iaitu Tuhan. Maka kalau kita bakil, nescaya memang patutlah kita mempertanggungjawabkan pada hari kiamat di mana, ke mana dan bagaimana kita mempergunakan harta Allah selama kita diberi kebebasan memakainya sewaktu hidup itu. Allah amat tahu atas apa-apa yang kamu perbuat. Hujung ayat 180. Ini adalah peringatan dan tuntutan bagi jiwa kita dalam memegang harta pinjaman Allah. Hendaklah kita selalu ingat bahawa kita tidak terlepas dari tilikan Tuhan dalam membelanjakan harta itu. Hendaklah kita tidak akan membelanjakan harta kepada yang tidak berfaedah, dan kita tidak bakil. Sebab bakil adalah alamat tidak bersyukur atas karunia Tuhan dan tidak ada rasa kasih kepada manusia. Menurut riwayat Ibnu Jar dan Ibnu Abi Hatim dari Ibnu Abbas, yang dimaksud enggan bakil di ayat ini ialah semplit atau degil ahli kitab, kerana mereka tidak mahu menjelaskan terus terang bahawa janji Tuhan ada termaktub dalam kitab-kitab mereka bahawa akan datang seorang rasul guna menggenapkan seruan rasul-rasul yang dahulu. Yang dimaksud ialah Nabi Muhammad SAW, bukan Nabi lain. Lantaran ini, menurut penafsiran ini, barang siapa yang tidak berilmu pengetahuan
lalu menyembunyikan ilmunya, itu tidak mau memberikannya kepada orang lain, atau sembunyi-sembunyi dan pilih kasih, akan dibebankan mereka pada hari kiamat dengan tanggungjawab berat. Mengapa dia degil tidak memberikan ilmu pada orang lain yang memerlukannya? Dan menurut tafsir lain yang umum, yang dimaksudkan dan bakil di sini adalah orang yang merasa keberatan mengeluarkan zakat. Bukan hanya mengeluarkan zakat yang memang wajib dikeluarkan, bahkan orang yang merasa berat berderma, berwakaf atau menjamu tetamunya, memberi hadiah. Semuanya itu akan menanggung risikonya pada hari kiamat, akan payah memikul beban beratnya. Di dunia, mereka tidak merasai nikmat harta, baik untuk badan atau untuk jiwa, sebab tidak merasai nikmat batin dengan memberi dan menolong orang lain, dan di akhirat akan diminta dipertanggungjawabkan. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.